Ungqongqoshe wezimali uTito Mboweni wethule isabelomali sika-2 trillion amarandi yize izwe libhekene nenkinga yezomnotho. Umgcinimafa ubheke ukuthi umnotho ukhule ngo-0.9% kulo nyaka. Imigoqo evimbe ukukhula komnotho ifaka phakathi ukuwa kwezemali kweyinkampani engamabhizinisi ombuso, ukungathembeki kokuhlinzekwa kogesi kanye nokushaya ngolonwabo kokuqalisa iy'nguquko ezizolekelela ukukhula komnotho. Lesabelomali sithathwa njengesinzima kakhulu ukusuka ngo-1994 kanti sidweba isithombe esingesihle neze ngesimo somnotho wezwe. Umnotho waseNingizimu Afrika kulindeleke ukuthi wenyuke ngaphansi kwephesenti elilodwa nje vo. Isimo sezemali kuhulumeni singaphansi kwengcindezi. Akukhona nje kuphela ukushaya ngolonwabu kwezinga lokukhula komnotho, kuyingqinamba ukungaqoqwa kwemali eyenele kanye nokwenyuka kwezikweletu ezidalwa yiNingizimu Afrika. Uhulumeni uthi sizokwenyuka isikweletu uma ngabe sekwenziwe inhlelo zokusetshenziswa kwemali, kanti futhi imali ezokwebelekwa akuyona eyokwakha ingqalasizinda kodwa eyokukhokhela umsebenzi. Uhulumeni uthi uma kungehliswa imali ayiqoqayo, lokho kuzodala umonakalo ngoba izoba ncane imali azoyisebenzisa ebezama ukukhulisa umnotho wezwe. Ukwentuleka kogesi kubhekeke ukuthi kukhinyabeze kakhulu umnotho wezwe kule minyaka ezayo. Government will, in quotes, do whatever it takes, unquote, to ensure a stable electricity supply. As I said, it is our number one task. We have allocated 230 billion rand over the next 10 years to achieve the restructuring of the electricity sector. INingizimu Afrika isengcupheni njengoba isikhungo esibheka izinga lomnotho wamazwe sizomemezela ngenyanga ezayo ngokwehliswa kwezinga lomnotho wezwe. Ukwehliswa komnotho waseNingizimu Afrika kuzoholela ekutheni zenyuke iy'ndleko zokubolekwa kwemali. If they downgrade us, the implications are huge. They will affect all of us. Borrowing costs are going to be high. UMboweni umemezela ukuthi kuzosungulwa ibhange likahulumeni elamenyezelwa umengameli wezwe ngenkathi ethula inkulumo eyibhekise esizweni, kanti leli kuzoba ibhange okuzotshalwa kulona imali ezokwelekelela iminyango eyehlukene ngengqalasizinda. Uphinde wathi isikhwama i-Sovereign Wealth Fund sizosungulwa kanti sizoqala sinemali engamabhiliyoni 3, kanti uxhaso lwaso lungase livele ey'ndaweni ezehlukene ey'faka phakathi ukudayiswa kwalezo impahla kahulumeni engasasetshenziswa, amafutha kanye naleyo mali yobumnini bemikhiqizo embiwa phansi. Njengenjwayelo, ezemfundo zabelwe imali eningi ukudlula konke. Umnyango wezemfundo esemazingeni aphansi wabelwe u-266 billion wamarandi, kwathi wezemfundo esemazingeni aphakeme wabelwa u-119 billion wamarandi. Isabelo somnyango wezempilo senyuke ngamabhiliyoni 8 samarandi safika ku-230 billion wamarandi. Isabelo somnyango wezindlu sona sikhushulwe ngebhiliyoni 1 lamarandi, kanti uhulumeni uhlela ukunciphisa imali ayichitha kwezezindlu ngemali ebalelwa ku-14 billion wamarandi kule minyaka ezayo. While some of these savings are good for the fiscus, in many cases we're also making difficult and painful political sacrifices. It is therefore important that we direct our constrained resources to areas that have a high social impact and have the largest economic multipliers. Umnyango wezokuthutha wenyuselwe isabelo sawo ngamabhiliyoni 3 amarandi, kodwa isibonelelo somasipala sokuthuthukisa ingqalasizinda yezokuthutha umphakathi sincishiswe ngamabhiliyoni 13 amarandi. Over the 3 years, public transport spending is adjusted by 13.2 billion, mainly on allocations to the Passenger Rail Agency of South Africa and the Public Transport Network Grant. Amaphoyisa enyuselwe isabelo ngebhiliyoni 1 lamarandi. Abampofu babhekelwe kakhudlwana njengenjwayelo. Isabelo somnyango wezibonelelo zomphakathi sikhushulwe ngamabhiliyoni 9 amarandi. Ngakho-ke imali yesibonelelo sezaguga izokwenyuka ngo-80 rand ibe ngu-1860 wamarandi ngenyanga. Eyabakhubazekile nayo izokhushulwa ngo-80 rand ibe ngu-1860 ngenyanga, bese kuthi abantwana inyuke ngo-20 rand ibe ngu-445 wamarandi ngenyanga. Bese kuba udaba obelibhekwe ngabomvu lokuncishiswa kwemali eholelwa abasebenzi bakahulumeni. Ungqongqoshe uMboweni ukholelwa ukuthi le mali ingancishiswa ngaphandle kokudilizwa kwabasebenzi bakahulumeni. The employer has tabled an agenda item on the management of the Public Service Wage Bill at the Public Service Coordinating Bargaining Council. The focus is to discuss and negotiate the containment of costs in the final phase of implementation of the current wage agreement. Ukuphumela kwalomzamo kuncike ekutheni ngabe izinyunyana zabasebenzi bahulumeni ziyakuvuma yini lokho. Akwaziwa iyozala nkomoni. Mbongeni Muthwa, SABC, ePhalamende.